tugiye kugwanirira rero ibintu byacu. Komare situation. Bana sifi. Inyani mwe mukaba kegera badata musingira ibite. Kenya. Vumbi na jasho. Mukenyere intambara yahinduye. Iyo washonje umusirikare iyo washonje ku rugamba za Kenya mu nda. Vala breke. Shalakarde. Bana sifi. Hallelujah. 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 Ufite imbaba. Ufite iki museke? Zana. Ufite iki? Tuseme eme. Ibintu bihinduye isura. Bintu birabaye. Imana yavuze ngo uwo mugore ngo yatwaye amandiko yarusha. Ikaramu yarusha. Ngo yatwaye amandiko y'ikaramu yaruje y'abayumbe ngo bari yaje gukoresha gahunda yo kugatira ibintu za processes z'abantu. Umuti wabonetse. Dawa imeingia. Vorime de voix. Kalombeta sungeni. Bana sifuya. Jameni mateso haya mpaka nini? Kama ukiwa huru mpaka nini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa watumwa. Kwenye nchi yetu tumekuwa watumwa. Sisi wetu wenyewe tumekuwa maomba. Tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kamwe. Haki zetu za msingi nazo tumenyang'anywa. Kumbe shetani umekalia mafanikio yetu. Kumbe minizi umekamata baraka zetu. Sasa tunasema tumeshatambua vita tutapigana tujue haki zetu. Sasa tunasema tumeshatambua vita tutapigana tujue haki zetu. Upendo usitenge na sisi tunasema baraka zetu. Atose yetu. Baraka zetu. Viongozi. Tumaze kugerayo tuzaririmba. Ingirizo kuresha maze tushimishwe. Urufwe. Ndetse na Satani. Tuzishima. Tuzishima cyane. Ayiwe kandi tunezerewe. Isezerano risohoye. Mana we. Uko tuzicarana. Nawera. Unebe y'ubwami. Mbese uko mubona biza bite. Yesu mwami twakira. Hamwe n'abamarayika. Imana igomba guhanagura amarira ya Musasa. Ikindi gihe Imana igomba guhanagura amarira. Tubanyana Yesu ni wayizati. Nabiza tutandukanya yo. Kuzabana yakaramata. Umukiza wa. Tubanyana Yesu. Tubanyana Yesu ni wayizati. Nabiza tutandukanya
iki iki yemwe numvise ko nshanyagurika ubundi kera kose ibiterane byageza bibi bikadubura none imikitano y'ubunyine kubera ko yabaye inshinwa ntikidubura yabaye y'abapani imikutano yabaye y'abayapani ntikidubura kugira ngo umukutano udubure ngo nukubanza bagakora bishi bayumbe bazabura ico barya abantu buzuranya amafu mu muhanda